Үтүө күнүнэн оҕолоор! Биһи бүгүн микробтар тустарынан кэпсэтиэхпит, билсиэхпит. Микробтар диэн наһаа кыра уонна тыыннаах үөннэр. Кинилэр наһаа-наһаа кыралар, оннооҕор саамай кыра үөнтэн-көйүүртэн кыралар. Ол иһин биһи харахпытыгар кыайан көстүбэттэр. Кинилэри көрөөрү микроскобунан эрэ көрөбүт. Чэ эрэ оҕолоор, саамай элбэх микроб ханна баара буолуой? Саамай сөп, саамай элбэх микроб биһи илиибитигэр баар. Биһиги илиибитин сууммакка кирдээх илиибитинэн аһатахпытына, ону-маны тыттахпытына, испитигэр киирэн ыалдьыахпытын сөп. Ол иһин ыалдьыбат санааттан биһиги илиибитин, иһиппитин, хомуспутун, аһыыр аспытын, ол эбэтэр фрукта эбэтэр оҕуруот аһа, туттар малбытын, таҥаспытын сууйа-сото сылдьыахтаахпыт мыалаах уунан микробтар кинилэртэн куттаналлар. Билигин кыракый опыт көрүөхпүт. Биһиги кыракый бөлүһүөпүйэр уубутун кутабыт. Биһиэхэ микробтары перец солбуйуо. Көрө оҕолор, бу барыта микроб. Биһиги илиибитинэн туттахпытына, микробпут илиибитигэр хаалан хаалар. Онтон билигин мыылалаан микробтары туттахпытына, микроб сыстыбат. Бу опыт түмүгүнэн оҕолор илиибитин күн аайы мыылалаах уунан сууна сылдьын, доруобай буолун, этэҥҥэ.